Esta es la cumbia más tropical. ¿Cómo andamos, plebes? Ir aquí con mis mismatch socks. Estamos acá lavando la truck, porque ahorita al ratito we're gonna go to a truck meet. I'll put the flyer right here so you guys can look at it. But yeah, it's gonna be my first time. A ver qué pedo. I'm gonna take the truck. I mean, hopefully it goes pretty good. I'm not gonna lie. I know I haven't recorded for you guys. I know I haven't vlogged in a minute or whatnot, but aquí andamos, era Project Mamalona in progress, como les digo. But my bad. Fuchi. Guácala. Brother, what's that? What's that, brother? Well, my bad, guys. Aquí con mi camiseta de Bob Esponja. My bad, I haven't vlogged. But now we're gonna be back and better. I know I look a little crusty, pero como les digo, yeah, stay tuned. I'm excited. But yeah, hopefully you guys like today's vlog. I'm gonna try to keep on pumping up more videos because I know I haven't recorded, but hopefully les gusta, plebes. Ya sé que me miro más gordito. Lo que es tener novia ya. But yeah, stay tuned. Ahora sí, plebes, ya la troca está lavadita. It's all washed. Not the best fucking wash, right? But should be decent enough. Pero ya ir a los rines bien. Ciao. But anyways, now I'm just dry it, and then I'm gonna change, get ready. Y meet up with the boys y todo. Y ya después de ahí we'll keep you guys updated with the vlog. Pero como les digo, I hope you guys like this video. Make sure to like, comment, subscribe, and y'all stay tuned for more content, because we back and better, baby. A few moments later. Esa falda chiquitita, qué bonita te queda. La veía todos los días, ahora es cuando se pueda. ¿Qué te parece? You like the meat? Y las demás que sigan envidiando. Soy el dueño del palenque. 4 letras van al frente. Chavos, aquí andamos en la truck meet, como pueden ver. Y las trucks, pura truck tumbadita aquí bien al cielo. Uno gordito, panzoncito, pero we're chilling right here. Ya stay tuned. Already took a couple clips. Pero está chido el ambiente. Nomás que yo y mi girl estamos de tarugos que no nos trajimos suéter y estamos valiendo pito. Ahorita mi pinche pitillo está así, ¿no? ¿Cuándo no? A few moments later. It's not done yet. Uno acá. They're calling people. Hey, I didn't see the fight. No, man. Entonces ya.
Bastard bitch! You fuck you! Nice. ¿Cómo andamos? ¿Qué rollo, mi gente? Ya llegó su compa Chicken reportándose al blog otra vez, una vez, no, bueno, one in a million fucking years. Ay, no, bro, porque hace rato que no, valiendo pito. Ya, aquí ando con el free, vinimos aquí al Truck Me para andar bien que. ¿Verdad? Y pues sí, bien que. Está bueno, aquí con las chugs. Y con mi morra también, porque se emputa. Como pueden ver, plebes, esa troca es mía, también esa, y todas las trocas aquí como que son mías, no es porque se las presto, pero... Pa' matar, levantar, torturar con estilo y con clase. Pues que todas son mías. Ah, ¿Tú no, crees? Pues, no, pues está bien. Al día siguiente. Que haciendo plebes, ir aquí con la mamá whiskey. I know you guys saw the clips of the whole truck meet, or the whole meet, car meet, whatever you want to call it. But anyways, right now, ECV. Pues para los que no saben, I joined a truck club with my boy Luis. Desconocidos. I'm gonna slap the sticker back on in the front. They gave me this last night, the day of the slideshow, or not even slideshow, what the fuck am I saying? The car meet, truck meet. Nomás que no se lo quise poner because it was nighttime and like I had my little stool y yo como estoy chiquito, you know what I'm saying? I have to use this. So I know you guys are probably wondering why the fuck do I have a paper towel to clean it. I got the Windex over there. About to clean it right there, and then I'm about to slap the sticker on. So y'all stay tuned. Hopefully no me queda chueco. Oh yeah, and then this tape, you guys will see what I use it for right now in a bit, but ahí estamos. Alright, chat, so what I'm gonna do, I'm about to start cleaning it. Más para que esté limpiecito ahorita que le ponga el sticker. I'm gonna try to put it in the center. A ver, ahorita. A ver si alcanzo, es que estoy chiquillo. But yeah, just stay tuned. So I slap it on, you guys will see right now. So pretty much, guys, the only reason I got the little piece of tape is just to hold it, just to see how high do I want it or how low do I want it. I think right now I'm gonna have to lift it up a little more. But yeah, pretty much, if you're by yourself, you know, tienes que agarrar el puto sticker, just grab a little piece of tape, hold it. Nomás date una idea como dónde lo vas a querer poner el decal. Y ya que tengas la idea, ya se lo pones, but I think I'm gonna have to go a little higher. So, yo pienso que ahora sí está. That's a good height. Right there. Lo bueno que yo tengo es a Raptor and half. Lo bueno que me dice where the fuck is the center, you know, para que no me quede chueco. Vea, guys, ahorita se lo voy a poner. I'm gonna slap that shit on. A ver si no la cago porque si no vale pito. But I ended up pushing the truck a little forward, but como pueden ver, se quedó bien. Quedó bien el decal. Pero ahí está la mamalona bien puesta ya. Ya no más falta que me den el de atrás. But
That means I'm probably gonna have to take that sticker off. It is just paper, but no pasa nada. By the way, sigan el Instagram. But anyways, yeah, I'm probably gonna have to remove it. I'll put a picture of el que me van a dar. But it is what it is. La nalgona. Ya no más falta, honestly. So this is a wrap, obviously, right? This is not welded, nothing. I low-key wanna, or not welded, what the fuck am I saying? Molded. Shit, my bad, y'all. But anyways, I low-key wanna mold the wing. Que también le pongan el acá. Porque las piezas que me dieron aquí, I don't know if you guys remember in the old vlog. For those who watched, for those who didn't. So I ordered this. Y las partes que vienen aquí están como chuecas, like they don't look good. And even then, I don't even know how the fuck I'm supposed to put them on. Like, I'm not gonna fucking drill a hole on this shit, or I don't know. So I'm probably gonna have to get that shit molded. Pero, como les digo, ahí está con todo eso. My bad for the bed también, ahí está toda morosa. Puta madre. Ahí estamos. Ahí está la Two-Face, la doble cara, la mojatangas, la trapatortas, la mamá whisky. Ahí estamos. Anyways, corte. Andamos, chavos, aquí. Los Area La Crusty. Ando con mi girl. Let me show you guys the vlog. We're here with the compas. Aquí con sus mamalonas, los whiskeys. Yes, sir. Todo bien. Sonando, botellas de champaña tronando, siempre celebrando en los mejores antros. Y sé que muchos me dudaron, pero miren dónde ando. Al día siguiente. Hola vlog, aquí estamos con Ángel. Andamos aquí en el boliche. We're about to hit one right now, watch. Vámonos. Watch it. Ahorita la cámara verde, ahorita con la verde. Vámonos. Watch this, guys. Ay. Ay, qué clásico me hace. This nigga is trash. Ay. Retry number 75 porque no hace ninguna. Y el anillo. No mames, ese cabrón si se pasa de lanza. Hola. Ay. Ay, no mira. Bueno, chavos, aquí andamos con toda la plebada. Así que sí, huevo my boys, puro DCG, puro desconocidos. But we're here, we're probably gonna get something over there, something to eat. Allá los taco truck, pero apenas ahorita están llegando los boys. Y stay tuned, acá ando con mi beautiful girlfriend. Que muchos me la quieren robar, pero no van a poder. But we're chilling, guys. Ya stay tuned, corte. Pa'l vlog, what you gotta say, bro? Shit, we out here, you know, representing DCV. Eso mero, mira, look what he got done, look guys. Estaba con una morena, me quería robar, con una blanquita que quería. Eso mero. Some light. Something light. Some new coming. It's good. Nah, todo está chingona. What you gotta say, bro? What you gotta say? Aquí es compa Cheque reportándose a la verga. Ajá. Otra vez en otro vlog, otra aventura a la verga, ya se la saben. Eso mero. Woo. What you gotta say for the vlog? What you gotta say for the vlog? Aquí andamos vlog. ¿Qué andamos? What you gotta say? Hi. Bueno, aquí andamos.
Alright, guys, so I'm trying to convince my girl que modele como tiene cuerpo de modelo. Miren, echen su taco de ojo con mi girl. Mi girl está bien buena. Y en que usted les pique el culo, no lo van a tener. Piques mucho la ñonga. Palo, mira, ay, una muchacha nalgoncita era, ay, todo sensual. Ay, mi favorite, yum. ¿Verdad? Corte. Ponte todo sexy, todo sensual, así bien bonito, bien chulo. Ay, eso, mero. Tú también, bro, tú también, ponte. Come on, bro, ándale, no seas penoso. Hey, let's not get sidetracked. Come on, bro. Come on, shake some ass for me, bro. Come on. Muy bien, plebes, como pueden ver, aquí hay un chingo de trocas que son tuyas. Que son mías, pero que a los que se las presté andan cagando el palo, la neta. ¿Verdad que sí, bro? Andan cagando el palo, wow, luego va a llegar la chota y nos van a correr todos a la verga, como la otra vez, cuando se agarraron las vergas a putazos y a la verga. ¿Verdad? Y pues me esperan a la verga todos y... sí, mero. Corte. A few moments later. Vamos a ir, estamos aquí en el mall, que ocupamos que cagar. Ahí con los compitas. Yo como que se me quiero aflojar, me eché unos tacos y como que no me cayeron bien, pero no pasa nada. Podemos ver. A la verga. Aquí andamos, mira, you see this little fuzzy shit? Es para limpiar los zapatos, mira. Chao. Para eso pusieron esa mamada, para que te limpien los shoes. Para que miren. Ya, tu polish me da. Y como podemos ver, gallos, al de yo rojo me lo cojo. Trabajo aquí en el mall, los baños están allá derechamente. Para que miren que es que uno que es cagón sale todo. Al de rojo me lo cojo. Y la novia, ¿por qué tienes atrás, mi amor? Se olvidaron de la carga importante. ¿Verdad? Como pueden ver aquí en la Macy's, fuimos a cagar porque somos muy cagones. Estamos con el frío, el compa Cheque. El compa el regañado. Yo con las tortillas, mira. Aquí andamos. Pasándola muy bien, con la mente muy bien. Ya se ha hecho un corte. A ver. ¡Ah, le saco la luna! No se crean. Ponte ahí. Pónganse los dos. Ándale, pónganse los dos, ándale. No sé. Y ahí ven your girl telling, come on, ponte ahí. También Luis, ponte con él para que se anime. Anyways, let's not get sidetracked. Come on. Shake some ass, bro, for the camera. Come on.
dices? Sácalo, Luis, sácalo. ¡Wow! This nigga is trash. Ya, bésense, hombre. Ah, chinga madre, bésense. Puro. Bueno, Pri, ¿qué harías si te clavo, güey? Ay, tengo Si te miedo. clavo, y si te clavo, ¿qué harías, güey? Ay, clávame. Ay, pícamelo. Ay. I hit it again, brother. Hey, record. Come on. Ah, come on.